kéngkén ajak tukang ugal itu. Adi bisa patuh semen tiga dua. Ané si bedur cara anak gerakung nganggo sidan. Ané betén cara kekek Sugiono bebana. Ayo, Om Swastiastu. Ampunang bingung tiang jelema sing céléng. Béh, ternyata ramé nak Balé Bondrés di Pekilen. Punapi gatra becik? Pasti becik yén gelem rumah sakit ngoyong. Ram akéh mabalih nggih. Pasti gratis nih. Wéh, luar biasa, tumbén titiang mangaton ayah, wastan titiang Kapuk, titiang saking Tabanan Keramitan. Uning Keramitan? Tadi uning ajak tan deh. Wéh, anggo titiang tumbén titiang mangaton ayah, ulemin sareng nyaman tiang keduk suksma deh. Nggih. Koming nih, aja lakon keduk liak tuan. Mula sekol gamel keluarga kéné. Keluarga besar Cili aja. Putung ugal. Nih, kakek si gunung kenang. Tapi sing kéngkén. Demen titiang ngaturang ayah napi mawinan masyarakat di Kiring Pekilen sangat ramah-ramah sekali, tepuk tangan untuk masyarakat dulu ini dulu. Napi malih prajuru duéné to. Durung titiang mara, durung mara tun uling mobilé suba nang supan. Né Pak Hendrik suba. Lho, Dai. Nyanyang si mai, Dai. Mula kéné Mas Adi niki. Wah, luar biasa to. Mara tiang teka sampun wénten né manyanggra. Mara teka tiang di tengah. Kondén tiang mangjang tas, tas sampun wénten prajuru ngaba wédang. Tapi wédang sangat luar biasa riki. Tiang ngajak lima mriki. Wadah wédangé gedé lamun, wah, gedé sajan. Ingkané gedé sajan, jaja misi lelima. Apa mula prajuruné ngitung ajak kuda Kapuk mayah monto kén bang jaja. Betawang tiang gedé yang nggih limang ingka gitu lah bang. Wah, tapi sing kéngkén. Niki tiang tumbén ngaturang ayah mriki to, ané nyanggra ampun lanang-lanang. Kalang né ngabang wédang lanang-lanang. Dan wénten istri-istri ini kena kena. Tapi udah kéngkén to penyanggra luar biasa, tepuk tangan dumun sareng panitia sané wénten niki. Kat ini bo keduk teka, "Dédé makan lu, Dé, inget nyendek." Komang teka, "Bé nanyen makan." Putu teka, "Bé nanyen makan." Adi sing tanyen mungkin adi sing ngajak-ajak kekeluargaan gitu gitu. Tapi busan man tiang ternyata Pak pauregan pauregan dalam mara tiang rencana ngenceh. Tinggal dia, wah, ternyata riki pauregan terus ngediat kari nu ajengan. Tapi luar biasa, gumi ini nih di marga ada nih. Selan bawah. Nggih, Pekilen kecamatan api. Ah, kan pernah tiang Pekilen kecamatan Marga luar biasa. Toilet dan pintu otomatis di sini. Mungkin ngenceh bawa ke tengah. Nah, luung toilet. Wah, mara tiang dekat tengah, mungkin ngenceh, gablok. Kreo. Adi sing nyak ngoyong jalan sini. Mula kéné jalan di Pekilen kena kena dia. Terpaksa tiang ampura ngenceh gaya kuluk. Pakai sengedel ngaplak bilang gabuar. Imo tengedel ngisi wayan bongol, cer. Makin yam cedok sing ada. Yén niki seken adan yén suba, kamar mandi, toilet, kamar kecil. Nyak apa cara adan kecil kamar. Tiang nganti sing ngidang jalan ke malu harus samping. Pangidang yén macelep. Tapi dan kéngkén mangkin sareng sami, sudah tiang sareng sami ibi niki, napi wasané Petitang Ida Betara. Ya, ibi sampun Petitang Ida Betara mangkin, manis Petitang Ida Betara, semeton tiang sareng sami. Manis Petitang Betara, yén sampun Ida sareng sami, sareng sami ica kedék pekenyem, pekedék pekenyem manis sareng sami, kenyem manis tiangon, astungkara semeton titiang riki ring Pekilen ngenemuan kerahayuan kerahajengan. Padahal sebenar hari ini mangkin, niki mangkin ulang tahun Kota Tabanan, mangkin wénten gladi bersih ring panggung GWS, bin puan Calonarang bangké matah mesensor. Kedua dua hari wénten Calonarang di panggung GWS, tiang mangkin sebenarnya gladi, tapi tiang datang hari ini di hadapan Ida Sesuunan ngayah hari ini. Bukan, ampunan tepuk tangan, Bu, nggih. Nak rika gladi tiang nak ten milu nggih. Ngigel sing milu kan mai. Nah, ba takon, "Bu, Bu, mani ngayah ke pikiran." "Oh, siap," kéto. "Ampura titiang bukan kéngkén niki, napa-napa biasa jak tiang ngayah." Bodo kéto ngayah, ngayah kéngkén né, ngayah seken né. Oh, oké. Buka dini dé kanggoan malih bos wénten sesari man parama samas. Nah akéh ampun samas nika, samas bensin maan, pupur maan, malih bos nuas ruko tiang maan. Samas kéngkén tu, sama sekali sing ada apa kéto. Nah, sing kéngkén iraga ngatur, yén sampun iraga ngatur ayah ring ajeng sesuunan ikhlas, tulus ikhlas, astungkara rezeki akan datang dari manapun. Harus semeton tiang sareng jam, sareng mangkin ngayah riki ring Kahyangan, tidak memikirkan napi wastana, napi kal maan ngayah, yang penting iraga ikhlas ngaturang ayah, semeton titiang ring pikiran, rahayu rahajeng, dumanak do badik rezekinya dilancarkan ring Ida sesuunan sané malinggih riki. Ya. Ya, swastiastu, Bapak. Nggih, napi? Tiang, tiang. Oh, mriko nggih. Tiang sareng. Wayah tebel kumis bapaké dah. Wayah. Kami sing kéngkén. Ya, tuli-tuli sibuk tepuk tiang kowe. Mau bin ke Sarenan, bin ke Jabuan, tiang berpikir, dong né tukang terang di Pekilen gitu. Karena di Keramitan nak ujan, sampura. Di jumah tiang di Keramitan nak sabeh, wéh, sabeh uling jam 3 sore ampun sabeh, tekek dini ternyata nang. Wéh, wayah tukang, oh, tedajan gong kebyar masih. Oh, Calonarang. Oh, ditu Calonarang, dini kerauhan. Mangkin puniki tiang ngajak masih nyama, pang ten tiang pridi cuah cau, nyen pang ada jak matepang wirasa, ngajak tiang nyama, nyaman titiang niki uling doh, uling Bangli. Ya, minyep nyen pesu nyen timpal beli ini agak kajauhan, Dik. Nak di Bangli liu nak buduh-buduh. Nyanan pang sing nular buduh né. Di jalakon galar, lar, lar, lar. Sekarang iman sing ngayah, main ngayah. Suara iman sing né. Wah, bantal sumping. Yang sekenan, seken, seken, seken sih. Mih, luar biasa, tepuk tangan dumun sareng penabuh. Hebat. Jelas hebat. Si yang mau ngoyong ditu, do dini ngoyong. Adi gitu? Sing bagus ngoyong kéné. Adi? Agak sendehan kangin deh. Sing ngelah gén. Jak luar biasa dini. Jelas gumi tengah tawang sih. Tumben-tumbenan cang igal mai ke ayunan sangat luar biasa nih. Ada. Pekilen. Apa nih? Pekilen. Oh, pekilen nih. Ada ibu awak bukai ngelagu minta barang nih, gong ibu awak bu ngomongin antam kita si bonyan. Bunyi apa tau? Bunyi Tabanan tuh. Udah pasang kain antam kita si bonyan, gong. Oke, itu bunyi Tabanan. Tabanan. Tapi nak Tabanan tuh liunan mabading. Dong orang Tabanan liunan mabading. Kan? Tabanan gumi tenget. Ija ngalih kalangan ngigel katos sibak belek sibak. Ya ci sing nawang, kenapa bisa katos sibak belek sibak? Karena dini kalangané soro nak ménak. Ah, no, awak ci ngomong. Soro nak ménak. Ménak ingin. Ménak soro atu. Atu, eh? Atu gel, atu gel PC, atu gel nut, atu gel terpal, atu gel karpet. Siapa sih awak ci? Ya, ci. Petanggu ben bedik, atugel aspal gitu. Nah, diapin gumin cang walek ci atugel aspal, atugel karpet, atugel terpal. Adi di Bangli sing taén ada kéné-kéné itu. Karena iya, iya. Yén saja luwih gumin ci kadi sing taén cang ngigel ke Bangli. Iya. Tuh cang sing nawang ci. Karena di Bangli itu ci kan nawang. Nawang di Bangli itu tongos nak. Nyén ngomong dah, nyén ngomong dah, nyén ngomong. Nyén ngomong dah. Hah? Nyén ngomong. Yé, né luh-luh kual aja né. Aduh, léak ibu gong. Hah? Sing kéto. Apa nih? Yén misalkan ané muani-muani, Hah? Ada ibu liak ibu, mara liak ibu gong yén nak luh sing. Mana gong? Ada liak ibu luh nak ké. Oh, liak ibu luh kéto. Ada liak ibu gong, tapi cang demen maan ngigel mai. Jelas demen. Cang mara nawang ternyata dini di Pakilen guminé gumi sugih. Maksud ci? Gumi sugih. Sugih kéngkén. Wah, mara kat cang dini seret. Bo ada truk sesuunan medal. Cang orang no, dauh parkir Gus, dauh, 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 kéto. Poi joh cang parkir. Iya, deh. Dini dauh nih. Jalan bawah. Nah, cang sing nawang gumi dini ru. Hah? Tuh buat cang parkir itu seret. Tuun cang, ada pecalang nih. Pak, Pak, matakon Pak, dija kamar mandi Pak, tiang magedong enceh dong. Oh tenang, tenang Gus, dini di Pakilen dua ada kamar mandi. Kamar mandi umum sih, kamar mandi dalam sih. Mandi cicing. Wih, pangengalan Pak, kamar mandi umum gén Pak. Oh, ditu laku beten punyan biu nih. Oh, adi umum Pak, kéto. Oh umum dini cicing dadi jelema dadi. Berarti bapak pecalang sing bisa membedakan kén degalar, kén kuluk. Mungkin patuh jeneng cang. Bangda, bangda, oh sing bani Pak, sing bani, terus terang sing bani. Adi sing bani Gus, nyanan besah burung kutilang nyén kan. Ah, dong awak ci ngomong. Kadi ngudiang ci ngenceh ngitungan burung kutilang. Yo, karena sun ngenceh kutil-kutilang ya. Makanya burung kutilang. Sing dadi jorok-jorok ada alit-alit ini. Pokoknya aja cang kamar mandi dalam. Dini kamar mandi dauh nih. Wih, luar biasa mula dini gumi sugih. Ah, sugih nggih nih. Cuma dini gén ada kamar mandi misi pintu gebyok. Ah, ané busan cang do jangan le pintu gebyok. Man? Pintu sing misi kancing sing ada misi. Tuh bocang patuh ditu ternyata tuh madan pintu gebyok. Ah. Sing pintu gebyok maukir. Melénan gebyok di Bangli aja di Tabanan. Melénan yang di Bangli pintu gebyoknya maukir. Iya, Tabanan. Yang ini lén. Iya. Baru petang gebyok gitu. Tuh sing gebyok. Apa dah? Gabuah, gabuah. Tapi cang kagum, kagum. Biar dini nganggon pintu gebyok. Di tengahnya tawang ci. Apa? Baru macelep cang kamar mandi nyiriang dini di Pakilennya gumi seni. Seni. Baru macelep kamar mandi di kamar mandi misi tanaman hias. Cang ba maan ke kamar mandi tuh. Hah? Di janan tanaman hias tadi cang sing nepuin. Iya, ci sing tak sing je maksud cang tanaman hias bonsai Jepun gitu sing. Mungkin. Lumut. Kan ada itu. Mana bau Cina? Ada bau Cina. Cang tunén ngayah mai nak kal ngayah sing jak ngitungan kamar mandi. Ngujang kalang lumut dia bakat toleh. Nih, tuh baca cang kan sing peduli cang. Yang penting yang cang ngenceh itu. Bener. Ngenceh cang necer gitu. Mara suud cang ngenceh cedok sing ada. Cang sekonén ci ngenceh, cang ngenceh sama lu. Begitu? Cedok patuh sing ada. Sing ada? Hah? Cang terpaksa ulian sing ada cedok eh. Hah? Keran hidup bang cang. Oh, keran ini di samping tuh? Keran. Hah? Baru keran eh. Bertepuk. Oh, mara kirat lancang nih, kirat pemulai cang. Tadi mesti mulai. Tumben cang ini nepukin keran cara lipi kobra. Kirat. Angin gak besu sing misi ya. Mara kirat aja bejepok kirat sakti-sakti nak di Pakilen. Kayak dong awak sih ngomong. Saken-saken gumi sakti, gumi tenget ini. Iya. Kayang ke di kamar mandi bisa ngelekas. Ngelekas, iya. Kerane bisa ngelekas. Tadi apa? Tadi bojog. Kayak gini ya? Kirat. Aduh. Tapi cang teka mai ke Pakilen. Satu, tidak mencari yang namanya kemewahan. Dua, tidak mencari yang namanya fasilitas. Tapi apa yang saya cari? Apa, Leci, Mas? Keramahan masyarakat Pakilen yang sangat luar biasa, itulah yang saya cari. Ci ke Pakilen ngalih keramahan. Saja, dini nak mula gumi ramah. Bener. Semeton-semeton ring Pakilen konyang ramah-ramah. Bener. Mara cang ka di Jongasan Payase seret koné 5 menit negak kopi teka. Wih, enggal cepet. Cepet koné 5 menit jaja teka. Wih, cepet. Cepat. Oh, koné 5 menit Aqua teka. Cepat. Koné 5 menit bedudukanya. Itu bas cepat tuh. Tuh karena bas cepat, koné manunas apa beduduka. Tapi aget cang manunas jaja dunian sih. Da bin ngortaang jaja, ci ngorahan bisi mempertegas, manda man jaja besik, nak ten lima ada jaja. Iraga cak lima, buat jelas man besik-besik. Apa ci énggalan pesu busan? Engkén. Cang nu maan kecag-kecagan jaja ditu. Oh, bin abang jaja. Kan banget tuni jaja bantal, jaja sumping. Kanti gendingang cang tuni bantal sumping. Ada san jaja bantal, jaja sumping. Ajak jaja lapis, lamun ATM tipis nih. Oh, tipis aja. Yén to ama bisa kelét kolongan. Cang maan nunas jaja sumping. Ternyata ulian nunas jaja sumping dini mara cang ngerti ternyata jaja sumping to jaja paling gagah. Da ngawang ngomong dija jaja gagah, Ci. Seken jaja sumping to jaja paling gagah. Maksud Ci? Ya sing gagah, sing ngidang amah. Sangkal gagah malu ya pang ngidang amah. Yén jumah cang sing gagah. Mana mana nih? Dia kapuk to belut sumping. Oh, belut. Coba alih cang sumpingné. Klak, malu tunas sumpingné, ternyata sumpingné dini sumping masuk penjara. Telah ketarang, Ci. Seken sumping masuk penjara, tawang. Iya. Matahan. Oh, matah. Kuang lebeng bende. Coba alih cang, ora alih cang, sret. Ternyata kan nu nyangket-nyangket tuh karena matah. Nyelekak di kolongané. Iya kan, bu ada Aqua. Tuh terpaksa cang Aqua tunas cang sret, sing nyak tuun. Ada kopi. Ada kopi, kopi tunas cang sret, sing nyak tuun. Iya, ada teh. Teh tunas cang sret, sing nyak tuun. Mendingan caranya. Bantal tunas cang bin duang ingko luung macelep. Tuh sing kolong ciné sret. Mana, Bu? Pasang ciné lah ya. Kita mirip. Cuma cang berpikir masih dunian. Kan cang pas lenan tuh, nunas cang teh. Hah? Sret, tumben jani nepukin teh, ngerasanin teh, cap datang bulan. Apa? M. M? Embon. Gini, gini. Tuh teh, kenapa teh tuh embon? Kenapa embon? Karena panitia ini ngerti. Adi. Padalem pergina nih, Hah? Yén kénan teh panas misi ngupinin. Oh. Pang sing misi. Pang langsung. Oh. Wih. Lah ramang ji. Ajan tapi cang demen, sakan-sakan demen man ngigel mai di Pakilen. Maksud ji? Demen. Kenapa cang demen? Karena setiap cang ngigel pasti cang maan cuci mata. Masugi. Sing cuci mata masugi karena cang né kan nak jomblo, cika benawang cang jomblo. Ah, cang jomblo. Nah, gitu. Jadi cang menyelam sambil minum air. Orang di banci mai ngayah ngalih jodoh engké. Ah, bang sambilan masih ngayah, sambilan masih ngalih jodoh. Liu bajang-bajang dini. Anang pilihan cang nyén nawang dini sakit di Pakilen cang maan jodoh. Sing makena ngalih jodoh. Hah? Dah ada negak kamen coklat makacamata tuh bajang tuh. Oh, sujenan pipi. Oh, tinggal ji. Hah?